بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай хьахор ду, иншааллахӀ, Делан къинхетамах дог диллар а, Делан мекарлонаха маьрша валар а. Хьахор ду вай. Цу юккъахьа и лай Делан къинхетамах дог диллина сатесна хила везаш ву, тӀаккха и Делан къинхетамаха дог дилла йиш йолуш вац иза. И цу юккъахь хила везаш ву иза. Делан къинхетаме сатуьйсуш, тӀаккха и Делан Ӏазапах кхоьруш, юха и шолгӀа агӀо оцо ларъян езаш. Иза дог дилла мегар дац. Делан къинхетамах дог дилла мегар дац. И АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون». И хӀун бохург ду? Оцу наха АллахӀан мекарлонах маьрша бевлла техьа уьш боху? Шаьш ялсамани чу кхаьчча бевлла моьттуш бу техьа уьш? «فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون». И Делан мекарлонаха маьрша бевлла аьлла шаьш хеташ болу нах боккъалла а эшамехь болу нах бу хьуна боху Дала. Эшамехь болчара бен иза лелор дац хьуна, иза хета а хетар дац хьуна. И цундела: «ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون», боху кхечу аят чохь АллахӀ Дала. Делан къинхетамах дог дуьллуш болу нах, уьш боккъалла а тилабелла нах бу хьуна. Цу шинна юккъехь, и юкъера барам бу вай ларъян безаш берг. И цунаха ша ялсамани чу кхаьчча ваьлла моьттуш, шена билет хьаделла моьттуш а хила йиш йолуш вац бусалба саг. Я Делан къинхетамах дог дилла йиш йолуш а вац иза. Ибн Ӏаббасо дуьйцу, رضي الله عنهما, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, даккхий къинош лаьцна цуьнга хеттира аьлла, цо элира, Делаца накъост вар ду аьлла. الشرك بالله. Делаца накъост вар уггар даккхийчарах къа ду, элира Делан Элчано. Цул тӀаьхьа хӀун аьлла цо? «واليأس من روح الله والأمن من مكر الله». Делан къинхетамах дог дилларий, Делан мекарлонаха ша маьрша хетарий, и ши хӀума уггар даккхийчарах ду, элира Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. Ибн МасӀудигара деана иштта, أكبر الكبائر, даккхийчараха къинош ду хьуна, Делаца накъост варий, Делан къинхетамах дог дилларий, ша Делан мекарлонаха, я Делан Ӏазапах ша кӀелхьара ваьлла моттарий. Иза Абу Бакрига, رضي الله عنه, шега хеттинчу хенахь, цо аьлла-кх, шайн шолгӀа болу, цхьа ког ялсамани чу а баьлла, шолгӀа берг чоьхьа баллалца маьрша хир вацара ша Делан мекарлонах, аьлла-кх цо. И хӀун бохург ду? Делан Ӏазапах кхера веза бохург ду иза. Делан Ӏазапах ша кӀелхьара вер вуй техьа аьлла, массо а сатийса дезаш ву иза. Ша вер вацара техьа бохуш сатийса дезаш ву иза. Тахана ша шеха бӀобулла йиш йолуш вац цхьа а бусалба саг. Тахана вай массо а хенахь Делан къинхетаме сатуьйсуш, Делан Ӏазапах кхоьруш. ТӀаккха и иштта цу шинна юккъехь хила везаш ву иза, Делан къинхетамах дог ца дуьллуш, дог дилла йиш яц цунна. Делан къинхетамах дог ца дуьллуш, я Делан Ӏазапах ша маьрша а ца хеташ, хила везаш ву бусалба саг. Цу юккъехь и ша хилахь, цу юккъехь иза хилча, иза декъала хир ву. ХӀунда аьлча иза яра вай хӀунда хьехош ду, яра Дела цхьаъ варха доьзна хӀума ду яра. Дела цхьаъ варха доьзна хӀума ду яра, и Делан къинхетамах дог диллар тахана дукхачу нахехь ду иза. Тахана къинош летош болу нах шаьш шайна Дала геч дийр а дац бохуш, дӀалела кхидӀа. Я, масалан, ша цхьа керстанал дича, я ша Дела оьгӀазгуш долу хӀума дича, я ша, масалан, къинош чохь хилча, сагана моьтту, цхьаболчу нахана моьтту шена АллахӀ Дала геч дийр дац. Иза мегар дац, иза хӀаллакьхилчеран сифат ду иза. ХӀаллакьхилчеран сифат ду иза, Делан Элчано Дала Къуръан чохь ма хьахдарий, тилабеллачу нехан сифат а ду иза. Цундела и тилавелла хилар билгало ю и Делан къинхетамаха дог диллина иза валехь. Делан къинхетама йист йоцуш ду вайна ма хаарий, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, ма-алларий. ТӀаккха АллахӀ вай царна сов къинхетаме ву иза. Сов къинхетаме ву иза. АллахӀ Дала зудчунна тӀе пӀелг хьажийна аьлла-кх цо, хьовсаш, и ши зудчун, ши бериг, ши берица мел къинхетамо ю хеташ шуна. Оцу зудчо ши бер жоьжахати чу кхуссур дара аьлла хетий шуна аьлла-кх Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, ши цхьа бер лоьхуш, едда хьераяьлла лелаш зуда хилла-кх цигахь. Ткъа цара ца хета, я РасулаллахӀ, аьлча, АллахӀа, ва ша Делаца чӀагӀо ма йо шуна, АллахӀ шен лайшца, оцу зудчун шен берачул а чӀогӀа къинхетаме ма ву шуна АллахӀ шен лайшца, элира Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цунах вайна хаа деза Делан къинхетам йист йоцуш буй. Дала Къуръан чохь боху, шен къинхетам баьржина бу шуна, чаккхе йоцуш бу шуна боху шен къинхетам. Цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Вай юкъабараме лело безаш бу вай. Вай Делан къинхетамах дог диллиш йолуш дац. Шех бӀобоьлла са гуй, эцу меттехь хӀаллакьхуьлуш ву иза. И Дала лоцуш ву иза оцу меттехьа, и шен куралла даг чу ма юьрснехь. И куралла юй, и куралла, оцу куралло моттийча ду и ша маьрша ваьлла моьттуш. Дала Къуръан чохь дийцар тӀехь муха Дала до, сурат Каффа чохьа, ша шена окху дуьнен чохь АллахӀ Дала оццул делла хилча, къематдийнахь хӀун дийр ду шена? Къематдийнахь кхин а дукхах карор ду шена кху дуьнен чохь чулла аьлла-кх цо. Иза ша нийсачу новкъа тӀехь ву а моьттуш, ша чӀогӀа ву а моьттуш, шена Дала кхин а чӀогӀа лур ду а моьттуш хилла-кх цунна, иза маьрша ваьлла хилла иза Делан Ӏазапах. Делан Ӏазапах маьрша ваьлла хилла иза, Делан мекарло яа яц моьттуш хилла цунна. АллахӀ Дала шеца вайна ма хаарий, Делан мекарло муха олуш ду, АллахӀ Дала шеца мекарло лелош болу нах буй, царна юхаеш ю и мекарло. Шеца ша Ӏехо гӀерташ, шеца мекар болуш болчу нахаца АллахӀ Дала цара хьалелийнарг дӀалелош ду. Ӏелимнаха иштта олу иза. Цара хьалелийнарг дӀалелош, цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Бусалба сага шен Делах тешар тӀехь, Дела цхьаъ вар тӀехьа, цу юккъехь хила везаш ву, Делан къинхетаме сатуьйсуш, Делан Ӏазапах кхоьруша, цунах ша маьрша а ца хеташ. والحمد لله رب العالمين.